Hadak abangsi tangka ke-onglo. Facebook along abangsi ke-earning ke-ong ma, mate YouTube along abangsi earning ke-onglo pulo tangte ahokpet thandamji, ahokpet pudamji pulo tangte YouTube along abangsi ke-ong. Kopi apotsi ke-onglo, kosonsi ke-onglo, kecheng pen kecho chethandamlonang, chethanthe aphrang. Kardom, kadokave neli lamarjan kelangver abangphu bangphi atum do-an aphan sitame, nanglitum jongsi neli channel along kimi lang pulo tangte subscribe iktha. Lapen labangso lamarjan kelang ning sam pulo tangte like pi-iktha. Lapen comment along nanglitum thandun ikvektha. Facebook alongsi nanglitum aphan tangka earning kejoi ma, mate YouTube along ma. Mate hini along sitame koson aja ne chinidam pameme pusitame aja sitame nangthanduntha. Lasi pangchengdamlonang non abangke. Neli pudamji pulo tangte YouTube along abangsi ke-ong. Ke-ong pu atheke YouTube along abangke ili videos puno aja lamarjan puno jongsi ahokpet hala YouTube guidelines ateng jongsi ilitum upload pulo tangte 100 views vet, 200 views vet, 300 vet pusita dak ke asapso ke earning ake-ong le pupe sita. Sitame lason thada video mate laso video mat Facebook along upload dam choktha. Facebook along upload pen nanglitum langdamtha. 100, 200 le 1K le et sitame earning vangve. Ma asapso vet sita vangve. Nanglitum aphansi koson sitame neli experience mate neli keklem longtang neli kachinidam ateng pulo tangte ave. 2, 3K kali 100K an le rok sita haladak abangke hedi a dollar kachele selam mate ke earning he. Jumpik an ma asapso vet. Haladak quality ta langdet. Haladak a videos a quality he. A quality mesen ma heno ma, sound hai mesen ma heno ma lahai ta lang-et. YouTube along ta lang, quality hai ta lang sitame haladak ke advertise hai dokok mati. Long video ili upload lo pute advertise dokok haladak ke advertise kelang pen. Skip advertise ta do, skip un-e advertise ta do, sita lala pen ta asap sap hadak ke pipon, dollar pipon. Sita Facebook along ma lapu kalidet. 1K le rok sita 1 5 dollar anta ave. Aduli hiki ta pipe. 10K, 20K le lo pute asapso lapuson. Lasi Facebook along abangke derpik an mate inglen o earning he. Pudamji pulo tangte YouTube nat abang earning chatchet. Lasi thek pulo tangte anuttin sit abangphu bangphi atum sitame YouTube nat abangke choklemdun mo nangne. Ilitum jongsi video mate ilitum content cholong thek, methang original content do, apor chelong un, apor chipi un pulo tangte YouTube nat ke choklemdun sita nanglitum earning joike mate hapunat earning asapso prapchet. Facebook nat abangke views abangke do-oji de. Views kele ta chatpikpikji sitame dollar kacheman mate lake earning abang he. Le derpik, jumpikpik an. Lake paledun rokji aphan ta video upload nang ta dopikji, isi hini vet pen ke nahok ta lele. Photo hai sitame isi hini vet pen ke nahok ta lele. Photo ta lapu mobile ili anam kejuma mobile pen pu chi click check a photo ke lake earning jum-o. Sita quality mesen a photo pulo tangte earning o photo abangke. Sita video tangho, reels tangho pu abang ta hedi quality me-o pu abang mate earning asapso ongchet. Sita la ili a mobile pen, anam kejum mobile pen ke-othai mate ke-edit laso a video mate a reels abangke earning he. Jumpik, inglen ta inglenpik. Lasi pini alamarjan abang ahokpet si neli thanlo. Neli experience mate neli klemver. Neli kethekdam long, neli pupu, neli pu YouTube nat ta klem, lapu Facebook nat ta klem lasi. Lapu pen lapu lin et ajat et si neli kethanponlo. Lasi nanglitum ning chepaningding un pulote thanlam ave lapen emethang original contents long thek, original content longvoi, emethang chepiduk un, apor chipi un pulo tangte Facebook nat ta akeder kedar ta longdunji sitame Facebook anat ta cheri nangji. Facebook guidelines do, keklem longle apot klem longle, kedam longle apot dam longle, kepaklang longle apot paklangkledet nang, keningje longle apot ningjejedet nangji, keselam longle apot selamledet nangji. Lalo pulo tangte thanglam ave. Der-o pusita inglen-o pusitame asap sap lapu jumhek pusitame pudunmir, pangrumdunmirlo pulo tangte longji haputa. Nanglitum mothe chere abang cherepon nangji. Ni jumeme junono ningjeponpidetnoi, private person paklangponpidetnoi. Nane kachington kachingthi tangho, nane chebohong la violence lahai abang paklang ponpedetlo pute thanglang de. Facebook nat ke views kevang abang achat pik thang. Original content mate emethang content long thekse, arnivang ta lapen apor chipi un. Apor chipidet khangjang pulo tangte long thek, si long thekthedetpo. Sitame bang along ke follow dunlok pu abang ke long un-e. Mo bang a content ikletlo te ili ta ikdunletpo, emethang nangji. Ketun kedang sitame emethang kethek apot nangji, kekan kelun pu sitame ajat sitame o bang lam thanpon ta thanduratpo lapu abang chokche anta. Bang kekanpo kanduratpo lapu kali. Kopima emethang kethek, emethang a talent do nangji. Lalo pulo tangte grow up olo channel sitame, ajat sitame. Lasi pini alam arjan kaselam lake Facebook nasi earning ke-ong ma mate YouTube nasi ke-ong ma pu. Lasi neli kecheng pen kejo thanponlo. Nanglitum kelang ning sam pulo tangte like pi-ik tha, lapen comment along nanglitum ta lamthe nangpaklangdun sa, kanghon nangpidun tha. Lasi pini alam arjan neli dak seri bik chekpo, kadokave ta dome thakme, kardom.